nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Mana betasnya dok? Anak bes. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna lanahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. دستوركم يا أهل البركة ويا التوبة ويا الباطن ويا أهل النور. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به في الدارين آمين. وإن حل جدار أو باب مغلق منع. Ini masalah berjamaah lah, dan kasusnya di luar masjid semalam. Dan seandainya imamnya nih di masjid, makmumnya di luar masjid atau sebaliknya, gitu. Dan wa in halla jidarun, seandainya membatasi mendinding oleh satu tembok tuh dinding, imam di depan, kita di belakang, halat dindingnya itu la bababeh, ada pintunya untuk istitrak menuju imam. Au babun mughlaqun au fihi, atau pada itu jidar ada babun berpintu juga tapi mughlaqun dikunci. Nah, muni'a, tertegahlah berjamaah. Ah, kada boleh. Muni'al tidak ditegah itu jamaah kada sah maksudnya. Nah, bagus ngopi habis kayak orang master itu. Ya Allah, berhimat bisa mengaji. Nah, soalnya belum tuh ikam aja sudah. Hah? Ngapanya? Dikunci. Belum lagi kan ada masalahnya. Nak berdedes agretes ini. Dikunci. Nah, wakada seperti ini juga maksudnya kada sah bezai, tapi khilaf lah. Al-babul mardudu, pintu nang ditutup, ya kah? Nang ditutup tadi, bas, ya lah. Berarti kada sah, nah, tapi khilaf ada pandangan sah. Wasyubak fil asah, nah dan seperti ini juga ulangan jendela fil asahi menurut kaul nang paling sahih. Ada pintu tapi betutup, kada berkunci, kada bakancing. Atau ada juga jendela, kadang mungkin kan jendela itu dilewati maka harus meluncat, kadang mungkin sama yang meluncat kayak bisa lukat lagi. Nah itu kada zahfil asahi menurut kaul nang paling sahih. Kenapa? Nah ini nadharan, ini ad-illat nang kada sah berjamaah tadi, nadharan ila man'il musyahadah fil awal wa man'il istitrak fis tsani, karena memandang kepada tidak bisanya musyahadah, memandang fil awal pada nang kasus pertama. Kasus nang pertama nang mana? Nang ada juga berjamaah makmum lawan imam itu tahalat oleh tembok, nang temboknya kada belawang, itu kan kada kau menyaksikan, nah. Atau ada jual lawang tapi tertutup, nah tak kunci, atau ada jual lawang tapi tertutup, nah itu nang pas awalnya, maka kada sah berjamaah. Ngapa lagi waman il istitrak pisani, dan kada mungkin dapat bisa melewati menuju imam pisani pada jendela. Subak itu jendela nang kayak beteralis itu katanya. Kelihatan aja lah. Melihat aja lah imam di situ, ya lah melihat aja. Tetapi kawalah ikam istitrak menyubalah. Ada kawalah. Ada kawa. Itu kada sahnya. Ini kalaunya kasusnya di luar masjid ginilah.
wal musyarib, lakin janibul man'i aula bitaglib. Tetapi kan di sini khilafiyah kelak, makanya bil asahnya kedesah ya kelak. Lakinna akan tetapi janibul man'i, sudut pandang nang mengatakan tidak boleh berjamaah, aula bitaglib, lebih aula untuk dimenangkan. Nah berarti asah badai, ada sah juga berjamaah kalau nyata halat dinding atau jendela nang ada belawang atau jendelanya juga, tapi pakai sumpah, pakai teralis. Tetek paham sampai situ Bas? Paham lah? Terus wa ammal babul maftuh, adapun pintu nang terbuka, fayajuzu iqtida'ul waqifi bihidaihi was-saffi al-muttasil bihi. Adapun berjamaah dengan imam, imamnya di dalam, makmumnya di luar masjid. Ada juga lawang, tetapi lawangnya itu terbuka. Maka bolehlah iqtida'ul waqif, mengikutnya, bermakmumnya orang yang berdiri bihidaihi, di samping sejajar pintu itu. Nah, di gelapang ini imam di sana, sop ada sampai di sini ada pintu. Nah orang yang di luar pintu ini boleh berjamaah. Nah bihidaihi lah, di samping, di sejajar muqabil lawan itu pintu. Wasafi, dan pulang budi atap kepada al-waqifi, boleh mengikutnya saf yang berhubung bihi dengan itu waqif. Jadi orang yang di belakang, ini mati di belakang yang di luar pintu tadi berapa ribu saf boleh, boleh. Wa in kharaju anil muhadza bi khilaf, wa in kharaju, sekalipun ni goyah darat nih, sekalipun mereka itu saf keluar daripada berbetulan dengan itu saf yang ada di pintu tadi. Karena ada mengatakan gini, syarat sahnya jamaah nang di luar itu safnya ini harus sejajar lawan orang nang di luar. Nah lalu digayahkan ditolak. Wa in kharaju, sekalipun mereka itu keluar daripada berbetulan lawan pintu, tetap sah. Nabi khilafil adili an muhadzatihi, tidak sah, berbeda hukumnya, berarti tidak sah. Al adil, orang yang berpaling, berpindah daripada muhadzatihi, berlurusnya itu orang. Asal lurus lawan pintu, kenapa maka keluar? Maksud keluar itu apa? Walaupun disejajar lawan saf, asal lurus, maba undur kah dintra. Nah itu kada sah lah. Fala yajuzu iqtida'ul atas kah? Fala yajuzu iqtida'uhu lil ha'ili, maka kada bolehlah mengikutnya orang yang berpaling tadi lil ha'il, karena hukumnya tadi dinding lawan rumah. Maka ada sejajar dan pintu lagi. Tadi dinding lawan apa? Dinding ini, dinding tembok lah. Wa qila yajuzu, nah satu kil mengatakan yajuzu idza kana al-jidar lil masjid, boleh juga berjamaah di luar itu walaupun tak dinding betutup kakadakah, nang penting ada dindingnya itu. Kenapa? Idza kana al-jidar masjid, apabila temboknya itu tembok masjid betul. Kenapa? Gara li annahu min ajza'ih, karena itu tembok bahagian daripada masjid juga. Nah kan bapak mungkin kita wasyari' al-muttasil, titiklah wasyari'u al-muttasilu bil masjidi kal mawati. Nah jalan yang berhubungan lawan masjid diserupakan, dikiaskan, dibandingkan sama hukumnya tanah hehe di semalam nang tanah kada dampunnya, tanah hehe sama. Berarti sah juga lah, bayang di Kartak tapi terhubung lawan masjid Kartak itu deh. Waqila, satu kil mengatakan yustaratu ittisalu saf minal masjid bit tariq, satu kil disyaratkan terhubungnya saf dari masjid tadi lawan jalan. Satu kil mana harus terhubung mateh, harus terhubung safnya saf sampai saf yang ada di atas jalan. Satu kil mengatakan wal fadha'u al mamlukul muttasil bil masjid kasyari'i, bermula tanah lapang tapi al mamluk nang ada embunnya. Kalau mawat tanah hehe nang ada embunnya.
nih al-fada'ul mamluk tapi al-muttasil bil masjid nang terhubung tanah dari luar masjid betatai, maka hukumnya kasyari'i seperti jalan raya juga, artinya boleh disembahyangi walaupun safnya apa tadi, walaupun safnya itu kada terhubung, tapi menurut Gel disyaratkan harus terhubung. Kama dzakara fi syarh muhadzab wa tahqiq wa huwa jam'u lima fi rawdah, itu mengumpulkan bagi apa nang pendapat dalam Imam Nawawi dalam Raudhah ka asli annal Baghawi qala nih bisyirati ittisali shaffi masjid bil fadha. Nah kasih ini matai, Imam Baghawi mensyaratkan apabila kita sembahyang di tanah lapang nang bukan masjid tapi ada ampunnya, maka disyaratkan shaf itu jangan putus lawan shaf orang nang berjamaah lawan imam di masjid, harus terhubung lah Baghawi. Nah itu tanah ada ampunnya bang nih. Wa annahu yang bagai ayat kal mawat, lalu hukumnya kayak tanah mawat lagi, tanah kada ada ampunnya juga. Jadi pendeknya menurut Imam Baghawi ini mau tanah lapang lah nangga ampunnya ada atau kada ada, maka syarat itu harus terhubung orang nang sembahyang di situ, shafnya itu lawan orang nang di dalam masjid atau di mukanya, kayak itu barang mesti di mukanya nanti. Kayak bang ini sembahyang mat di masjid, coba kamu masjid kita sini badudi kam di belakang masjid tuh dihembin orang tuh tak dihembin tak nyobalah dihembin, ada terhubung min rumah tuh tahan pagar, ada nang pagarnya itu bepaling menuju lawang pagar tuh bepaling nang belakang kiblat kalau nah apa itulah. Kau dikartak sekali ya lah, kau dikartak sekali sambung di sepanjangan. Jadi di rumah-rumah takutan panas juga. Bislah. Qultu yukrahu habis masalah jemaah. Habis masalah sab. Yukrahu irtifa'ul ma'mum 'ala imamihi wa aqsihi. Makruh tingginya makmum atas imamnya. Imamnya di bawah, makmumnya di panggung, makruh kesinggung imam ini. Makruh ya lah. Wa aksi atau kebalikannya, imamnya di atas ke panggung, makmumnya di bawah, makruh illa li hajatin, paham aja dah. Al hajat al makruh tazulu bi'adnal hajat. Makruh itu hilang kalau ada hajat, berarti ada hajat lagi, ada makruh lagi nih, ada hajat. Seperti apa hajatnya? Kata'limil imami, seperti imam memberikan pelajaran al makmumina kepada sekalian makmum sifat as-shalah, akan sifat-sifat sembahyang. Nah nang kayak ini sembahyang angkat tangannya, kayak ini rukuknya, nang kayak ini sujudnya, nah itu melajari karena kayak itu mau pada gini ya betal sembahyang, artinya cukup hanya tulisan halnya itu. Oh kayak nikah segera melihatlah. Ngapa lagi wa katablighil makmum takbirul imam, atau makmumnya di atas juga tapi fungsinya mubalighinya menyampaikan si makmum itu akan takbir imam kepada makmum yang lain segera mendengar, karena suara di atas itu lebih nyaring. Nah tapi ini mic sudah ya lah, speaker ada bes. Wa yustahabbu, maka ini hukumnya disunnatkan irtifa'uhuma, tingginya makmum dan imam tadi, lidzalik lidzalikal hajat. Nah kalau ada hajat sunat hukumnya. Tetek wala yaqumu muridu sholati hatta yafrughal muadzinu minal iqamah. Tidak sunat nih. Tidak, jangan berdiri orang yang menghendaki sembahyang kecuali selesai si muadzin daripada qamat. Hanya Allahu Akbar pada qamati shalah, mau berdirian kok disunatkan kayak itu. Nah, di hati nih niat supaya kisah panjang nyangkalnya sembahyang bisa siap berdahulu nih ya kalak makanannya makanan lambat juga lah ya kalak. Nah itu kan ada kayak itulah. Jadi nang disunatkan itu hatta yafrughal muadzin, tuntung orang azan minal iqamat, dari qamat. La ilaha illallah, hanya berdiri. Nah, saudara kayak oleh doanya lakas benar, doa paling cepat. Ada qamat itu la Allahu akbar la ilaha illallah.
Jangan, lakas benar apa dibaca. Lihat ya di masjid itu banyak bener itu. Imamnya juga. Imamnya juga. Di perasaan kira desa itu. Aduh, itu doa paling cepat ya doa apa? Itu doa orang yang hendak sembahyang imba tutung kamat. Lakas benar, kenapa dibaca? Ya, terus. Kenapa li'annahu waqtu dukhul fi shalah, karena nang furugul minal iqamah itu waktu masuk untuk sembahyang, ya kan? Waktu masuk sembahyang tuntung kamat kawe ya kamat kah? Tuntung kamatnya. Nah, masuk waktu sembahyang, awal sembahyang berdiri, iya berdiri lagi. Nah, itu. Wala yabtadi'u ba'da syuru'ihi fiha, jangan memulailah orang yang sembahyang ini naflan sembahyang sunat ba'da syuru'il muadzin fiha, setelah si muadzin masuk qamat. Allahu akbar, Allahu akbar, usolli sunatul zuhri, Allahu akbar. Jangan menyunat. Jangan menyunat, itu makruh tuh. Li hadis Muslim, idza uqimatis shalah fala sholata illal maktubah. Apabila sudah dikumandangkan qamat sembahyang, maka tidak ada lagi masuk untuk sembahyang melainkan sembahyang fardu, fala sholata. Ya makruh berarti sembahyang sunat. Bina para rajinnya nyunat dulu aja. Ada yang seorang lambat tinggalkan. Apa undurnya sembahyang menyunat di belakang imam mau pulang. Nah, imamnya benar undur lah, undur imamnya pada orang tuh bayar jasa ketiga ke sembahyang imamnya, nggak usah di mihrab. Betul. Nah, baikkan seandainya orang tuh pada itu apa? Pada itu sembahyang nafal, sembahyang sunat tadi. Ada melihat Bilal ada melihat higa tunggul apa mau lihat kayak hundang higa tunggul. Atau juga benar kalau kau bisa tunggul di masjid cari tunggul. Aku sandar gini, masih cari tunggul. Ada pisah benar. Pas menyunat kada melihat si Bilal bahwa sidin tadi ada higa tunggul menyunat amat. Nah kayak apa ini? Nah faingkan nafihmunnya sudah dalam sembahyang sunat atammah, maka hendaklah ia menyempurnakan akan itu naflan tadi. Tuntung akan yang sunatnya. Nah, sunat hajat, makna lawasan lah. Sempurnakan. Nang disempurnakan tuh kayak apa? In lam yukhsha fawtul jamaati, jikalau tidak dikhawatirkan sembahyang jamaah ada ketinggalan. Dikira sempat aja bang, yang berjamaahnya 4 rakaat, apalagi imamnya ada ini Yasin non tabarak. Nah, aku sebenarnya kuyakulho, sempat aja jadinya gas, untung akan. Nah, betul. Wallahu alam. Fa in khasya, kalau inya sembahyang tuh lupa, takut nih akan inya itu akan khasyahu, seandainya menakutkan akan inya oleh keluputan jamaah tadi, qata'an naflah, bakaram, bebatal, putus akan sunat bebatal, bakaram. Wadahula bil jamaah, masuklah inya kepada saf untuk sembahyang berjamaah. Lianna hal jamaah aula minan nafli, karena jamaah itu lebih aula daripada sunat. Kenapa? Sababiyah bi fardiyatiha au ta'akkudiha, karena sebab fardunya itu jamaah. Menurut imam yang lain sunnah muakkadnya itu jamaah Imam Syafi'i. Nah, ya kan? Fardu siapa imam? Siapa? Ahmad, ya enggak? Betul. Waqad taqaddama, dan telah lewat annaha tudraku, bahwanya itu sembahyang tudraku dapat diperdapati. Tadi kan kene, apabila orang masuk sudah sembahyang sunat, maka jangan inya menyunat. Lah, tuntung akan haji menyunat apabila amannya daripada ketinggalan jamaah. Tapi kalau dia kada merasa aman bisa ketinggalan jamaah, takutan yang mesti kada sampai aku berjamaah, maka bakaram batalkan sunat, masuk kepada sembahyang berjamaah nang fardu tadi. Nah, lalu kayak apa parameter catatan tolak ukur nang orang itu dapat jamaah atau kada? Nah, ini di sini. Annaha tudraku malam yaslamil imam, bahwa itu jamaah dapat diperdapati selama imamnya belum tuntung salam. Biar berangkat ke 4 tamat seorang takbir Allahu Akbar masih mendapati jamaah. Detek. Nah, buat habis salameh, maka seseorang akan meluputkan akan itu jamaah, ketinggalan jamaah bisalamihi, sebab salam si imam.
mun imamnya dah assalamualaikum assalamualaikum belawanan juga nih ini juga pin ada juga tak duduk kita beda sah aku nahnya Allahu akbar assalamualaikum assalamualaikum janganlah bentuk ainu tolonglah saudara kalian untuk mengerjakan sembahyang berjamaah lawasi rukuk sembahyang terakhir lawasi sujud terakhir lawasi hendak salam kalau pilih hendak berjamaah sekali ini dihedangi ini orangnya was matanya tinggalkan karena taksir teledor diwas ke bes nama surah Nabi ada tek faslun habis sudah faslun ini satu pasal syaratul qudwah syarat berjamaah jemaah pulang nih fil ibtida pada awal-awal pada mula-mula takbir ihram berarti ayan wiyal makmumu bahwa berniat si makmum ma'at takbiril iqtida beserta takbir al iqtida'a niat berjamaah makmuman iqtidaan apa lagi jamaatan awil jamaah atau berniat jamaah usalli fardhu zuhri makmuman iqtidaan jamaatan pedangnya niat wa illa nah kalau kada berniat di dalam takbir pala takunu salatuhu salata jamaatin maka sembahyangnya tidak anggap berjamaah. Nah jadi di takbir itulah ini kalau asah lah ia harus berniat berjamaah usalli fardhu makmuman itu makmum wa niatul jamaah niat jamaah tu salihatun lil imami bisa layak bagi si imam wa abbara fihi Abu Ishaq dzakaru fil kifayah jadi ibaratkan dengan itu jamaah menjadi imam usolli fardal jumaati apa jamaatan bisa ada perlu imaman lalu untuk mengetahui ini itu imam atau makmum ini posisi seorang mentaka muka imam tak lah mentaka belakang makmum wa tata'ayyanu bil qarinatil haliyah lil iqtidah dan ta'yin jelas dengan adanya petunjuk al haliyah kondisi lil iqtida'i bagi mengikut harus ada kalau nawaitu sholata jama'atan nawaitul maghriba salat maghrib jama'atan fardal maghrib jama'atan berjamaah makmum imam itu harus ada ta'yin qarinah haliyahnya ada kamu kakak atau belakang lah wa qad naqala al-qadhi Husain an Abi Ishaq annal imama yanwil jamaah bahwa si imam itu harus berniat berjamaah wa sahaha annahu la yanwiha qasiran biha 'ala al-iqtida dan mensahihkan beliau siapa Abi Ishaq dari Qadhi Husain dari Abi Husain bahwa si imam kada perlu berniat jamaah qasiran mengurangi meninggalkan berjamaah 'ala al-iqtida atas tidak mengikut deh. Ada Bapak. Nah, wa dzakara dzalika fi sifatis shalah wa sayati jawazu qudwatil munfarid fi ketiklah. Bismillah. Wasaha la yanwiha dan mensahihkan bahwanya oleh Imam Baghawi annahu itu imam. Nah, imam. Nang apa? Kada boleh si imam itu berniat itu si imam akan jamaatan qasiran biha cukup usolli fardal maghribi jamaatan. Nah itu aja mata al-iqtida atau iqtidaan kada kawan. Nah di sinilah menurut Sidin di sini, tapi kan menurut sebelumnya di dalam kitab apa tuh Abu Ishaq lah dzakaru fil kifayah ya kala. Nah kifayah boleh aja tapi harus ada parinahnya. Wa dzakara fi dzalika bi shalah wa sayati jawazu qudwatil munfarid nanti akan datang boleh saja mengikutnya orang nang sembahyang seorangan fi khilali salatih di pertengahan sembahyang. Seorang sembahyang usolli fardhu maghribi Allahu akbar soranganan. Kenapa ada di muka orang berjamaah? Nah umpat Allahu akbar juga. Nah
Allah Akbar ya. Ini sudah di tengah sembahyang leh, tengah sembahyang waladhdallin amin. Nah, kenapa orang ada berjamaah? Oh, aku umpat nah di hati aku umpat berjamaah. Ya sudah ikuti imamnya nanti di depan. Kada perlu bertakbir wala takbir fiha, kada perlu bertakbir fiha pada itu asna'is shalah khilalis shalah. Wal jum'atu kegairiha sembahyang Jumat seperti selain Jumat bisyaratin niyah al madhkurah, di mana wajah syabahnya kiasnya di mana pada sama-sama wajib mensyaratkan niat yang disebutkan di dalam takbiratul ihram. Usalli fadl jum'ati imaman, nah ditakbir ala sahih. Wasani yaqulu ikhtasat bi anna la tasih illa bil jamaah fala hajat ila niyatiha fiha. Nah pendapat yang kedua khilafus sahih daipang berartilah yaqul, berkata ulama ikhtasat khususlah itu jamaah, biar itu jamaah la tasihu illa bil jamaah, kada sah itu Jumat kecuali dengan jamaah. Nah berarti pala hajat ila niyatnya fiha, ada perlu berhajat lagi pada meniatkan jamaah fiha fil Jumat. Nah menurut kaul daib ini ada wajib berniat jamaah, betul? Karena khilafus sahih apa? Lemah lah, lemah kada berjamaah karena alasan kada wajib itu jangan ngaran Jumat wajib berjamaah, ada perlu lagi disebut jamaatan makmuman. Terus falau taraka hadhihi niyata wa taba'a fil af'al batalat sholatu ala sahih. Seandainya seseorang seseorang nih meninggalkan ini niat berjamaah, niat makmuman, dan ia mengikut lawan si imam yang di depan mengikuti orang fil af'al dalam gerak-geriknya, rukuk mengikuti, orang sujud mengikuti, batalat salatuhu, batal sembahyangnya ala sahih menurut pendapat nang. Kenapa? Li'annahu, karena itu seseorang yang mengikut tadi waqafaha, ia memposisikan dirinya terhadap sembahyang ala salati ghairi, atas menggantungkan sembahyang orang lain. Seorang kan kada berjamaah juga nih, gak sengaja menggantungkan kesembahyang orang ini, kada akun rokok kecuali orang rokok, kada mau sujud kecuali orang sujud, kada mau bangkit walaupun seorang salismaan kecuali orang bangkit juga. Nah ini batal lah. Min ghairi rabitin bainahuma, kenapa mengikutkan orang sementara seorang kada ada ikatan pengikat seperti berjamaah, kada ada jamaahnya di situ. Wasani pendapat yang kedua dhaif, yaqulu al-muradu bil mutabahuna ayatiya bil fi'li ba'dal fi'li la li ajlih. Maksud mutabaah di sini bahwa ia mendatangkan dengan perbuatan setelah perbuatan la li ajlih, bukan untuk memperbuatnya. Nah di sini maksudnya. Nah wa in taqaddama intidal katsir wala niyazafil makna. Ini kayak inilah. Nih masalah orang yang mengikuti orang sembahyang di depannya, kayak tolak. Ya lah. Apabila ia mengikuti, niatnya itu mutabaah, mengikuti. Arti mengikuti itu apa? Inya kada mau rukuk kecuali rukuk. Nah ini dihukumkan mutabaah. Sudah. Kada mau rukuk kecuali di depan rukuk hanya rukuk. Kada mau bangkit rukuk kecuali apa? Di depan itu bangkit dari rukuk. Nah itu mutabaah, karya li ajlih, ngarannya li ajlih. Nah makanan kayak ini batal. Nah pendapat yang kedua, maksud mutabah itu lemah lagi, ya'ti bil fi'li ba'dal fi'li, imbahnya mengerjakan rukuk setelah rukuk di depan, lali ajli, bukan antara ikut, cukup gerak-gerik itunya hendak kayak bangkit, cuman ada hulu orang bangkit, nah kayak itu cukup, sudah itu dihukumkan mutabah. Nah apabila ada dari rabitah maka hukumnya batal. Tapi ini pendapat yang lemah kayak itu. Orang membacaan panjang inilah, takkan imamnya capat, seorang takkan lambat, mesti selalu seorang tadudi dia berdiri di depan. Nah, tapi lemah ini. Wa in taqaddamahu intidharun katsir, sekalipun yang mendahului akan bagi dirinya oleh penantian yang lawas, lahu bagi itu imam bila di sebelah mana. Wala yajibu ta'yinul imam, kada wajib mentakyinkan imam. Akuna usalli sembahyang berjamaah, imamnya si Udin dinta. Nah itu kada wajib membuat si Udin kita.
bal takfi, tetapi niat hajanya cukup niatul iqtida bil imam. Aku berjamaah lawan imam sudah al hadir, imam yang hadir ini nah. Siapa kau udin ka amat kau utuh kah? Al jamaah kau berjamaah lawan imam di muka gini nah. Nah cukup aja sudah. Ada wajib menentukan. Fa in ayyanahu wa akhta'a, seandainya seseorang yang berjamaah makmum tadi mentakyinkan akan imam usolli fardhu dzuhri makmuman bil udin wa akhta'a, soalnya salah imamnya bedrun, bedrul kah imamnya, wa akhta'a salah, batalat salatuhu, batal sembahyangnya. Memuyaki ini nang kada disuruh digewi. Ka'anna wal iqtida, seperti seseorang berniat berjamaah bi Zaidin dengan Zaid, pabana ana Amar, sakalian imam turin Zaid adiknya si Amar. Nah batalat salatuhu, batal sembahyangnya, limutaba'atihi man lam yanwi iqtida bih, karenanya mengikut kepada orang yang ada berniat untuk berjamaah lawan orang itu. Niat non si Zaid tapi Amar. Nah ini termasuk di dalam qawaid fikih itu ma la yushtaratu fi ta'yin wa ayyanahu wa akhta'a darra. Nah itu sesuatu yang tidak disyaratkan untuk mentakyinkan lalu ditakyinkannya wa akhta'a, dan tak salah pulang darra mudarat ini. Nah mudarat ini selama kada isyarat katanya isyarat kada bapak sahaja aku berjamaah lawan nang upiah nang kayak orang masir gitu nah. Si Mu'in itu di muka itu si Mu'in bisa rata kayak itu hadza membahas atau gini atau gitu tilka itu binian leh jadi kak si Abbe si kita sekalinya ngarannya Abbas imamnya sah aja kita sah aja karena niat di dekat situ lah. Ada usahakan buat ngarang nang ada disuruh-suruh itu lah, disuruh digawi salah pulang mak. Tetap fa in qala, seandainya berkata nih al hadir nawaitu usalli fardhu zuhri bil imamil hadir Zaidun, nah soalnya Amar. Nah kayak apa itu? Wajhani, dua wajah. Qala fi Raudhah, berkata Imam Nawawi dalam kitab Raudhah, al arjah sihhatul iqtida, sah karena ini syarat nang ini di syaratnya sah, nang itu hada nang ini sah, berarti wajah yang kedua itu ada sah. Wala yustaratu lil imami niyatul imamah, kada disyaratkan untuk sahnya berjamaah bagi si imam itu harus ada niat beimam. Ada disyaratkan niat beimam. Ujar imam nih usolli fardhu zuhri Allahu akbar, ada menjadi imamnya niatnya. Datang makmuman Allah akbar, maka makmumnya sah, dapat pahala berjamaah. Imamnya ada dapat gini ay, ada dapat karena berniat likul limri'in manawa, seseorang tergantung apa yang ia niatkan. Makanya dalam sembahyang berjumat imam itu wajib membuat niat berjamaah, niat imam. Karena apabila imam kada berniat berjamaah, sahlah jamaahnya sah ya kalau. Tetapi di dalam berjamaah sholat Jumat itu disyaratkan 40 orang laki-laki, misalnya ya kalau 40 laki-laki, di antara 40 itu si imam. Amun imamnya kada dapat pahala jamaah berarti kada sah. Nah itu Jumatnya kada sah lah. Paham lah? Nih, berjamaah di dalam sembahyang Jumat tuh wajib kurang 40 minimal nih, 40. Dan di antara 40 walaupun 1000 ikut, saya ikut harus ada imam. Harus ada imam yang berjamaah. Amun imamnya kada berniat imaman, ada sah. Nah, karena syarat sah Jumat itu berjamaah. Syarat sah kalau kita milih waktu ini biar kada berjamaah, sah-sah saja. Jadi imam kada berniat jamaahnya kada apa-apa, kada dapat punya aja pahala. Tapi makmumnya dapat pahala. Ada orang sembahyang di muka mata bayang Allah Akbar, seorang di belakang makmuman Allah Akbar sah. Nah, tapi jangan egois lah. Anak seorangan aja getok. Panggil, jangan gitu lah.
artinya hendak berjamaah. Supaya kita merubah niat imaman dalam hati, supaya kita lihat sholat fadilatul jamaah, hasil fadilat jamaah. Jangan gini si Sufyan gitu, ya apa, jangan aku kali bisa si Sufyan. Sebenarnya bisa kayak begitu guru jo, lu sembahyang itu salah lah. Cara ulun menolak bukannya salah, cara menolak ikam betal jo sembahyang ikam. Nah jo mendadak itu apa? Getok lah, getok. Bes. Wa tustahabbu lahu, dan disunatkan. Nah, sunat imam bebut imaman. Kenapa? Liyanala fadilatal jamaati, supaya hasil fadilat jamaah. Wakil pendapat lemah. Ya naluha, dapat aja Jumat pada jamaah walaupun min ghairi niyatin, kada bedet imam. Kenapa? Li ta'addi syiaril jamaah, karena hasil syiar jamaah bima jara, dengan praktek yang sudah dilakukan. Imamnya kada bedet jamaah kada bedet imam kada, tapi syiar kelihatan berjamaah kada kelihatan. Hasil aja di situ gini ya lah. Bahkan waqala al-Qadhi Husain, berkata Imam Qadhi Husain, fi man shalla munfaridan, pada orang yang sembahyang seoranganan, sakipak tadi bijapun jamaah ada di belakang ikut. Kayak apa? Walam ya'lam bihim, inya kada tahu ada jamaah di belakang. Tahu bacanya seorang, dikira seorangan. Yasin wal Qur'anil Hakim di belakang. Subhanallah ya. Wow, berma'bud. Subhanallah wa bihamdih. Allah, sami Allah ya. Pada makmum nih, pada apa ada di belakang. Nah, ini yang tahu di belakang umat berjamaah, yanalu fadilatal jamaati, maka ia mendapat fadilat berjamaah. Kenapa? Li'annahum naluha bisababih, karena mereka itu dapat jamaah sabab si imam. Mandalla alal khair kafa'ilihi, ya kan? Itu al-wasail hukmul maqasid, itu wasilah inya. Taknya kada di si imam, makmum aja bertaan, kada ada di muka, sahal dapat apa aja mah, ada lah. Tapi gara-gara sidin ada hakun di muka sorangan, maka saham lah. Nah lalu dapat dua pahalanya berdataan. Nah tapi ini hila. Bukan Qadhi Husain lah. Qadhi Husain ini gurunya lah Imam Zainuddin Malibari. Nah, ada salahnya lah, guru sidin lah. Wa kadza fi asri raudhah, khilaf nih dalam asri raudhah hadis ngapa anil Qadhi Husain, zada fi syarh muhadzab annahu idza alima bihim wa lam yanu imamah lam tasulul fadilah. Amun tahu makmum di belakang aras hati kada aku membawa berjamaah teh. Ada orang yang berjamaahnya aku aja seorangan, orang berjamaah di belakang, maka si imam itu kada dapat fadilat sembahyang berjamaah. Wa abar fi qalbil wajhi salis. Nah ini ibarat wajah yang ketiga. Jadi tiga wajah. Wajah yang pertama inya itu dapat hasil nih makmum berjamaah ke imamnya ini supaya dapat fadilat berjamaah harus berniat berjamaah. Supaya dapat fadilat si imam nih dapat pahala jamaah. Amun gak ada berniat jamaahnya tetap sah. Ini pahala imamnya. Wajah yang kedua apabila inya kada tahu nih, atau inya tahu juga dan inya kada hakun mengubah apa tadi? Kada merubah niatnya berjamaah, tetap inya seorangan, maka dapat pahala jamaah karena ta'addi syiarul jamaah. Nah, sabab dengan adanya sidin lalu orang dapat pahala jamaah. Wasail waqasidnya aja nih. Nah, yang ketiga kada dapat lalu-lalu. Tahu bang sudah ada jamaah, kada dapat lalu-lalu ini. Nah, ini yang ketiga, wajah ketiga. Wa min fawaidil wajhain annahu idza alam yanwil imam fi sholatil jum'ah hal tasih jum'atuh. Nah, lalu di sini dari faedah dua wajah di atas tadi, kan imam tadi apabila kada berjamaah, maka hasillah jamaah itu tetap sah, tapi si imam kada dapat pahalanya. Wajah yang kedua, si imam tetap dapat. Nah, tetap dapat. Nah, lalu bagaimana kalau demikian itu
kita terapkan di konsep konteks sembahyang Jumat. Apakah Jumatnya bisa menjadi sah? Nah, maka tahu sudah syarat berjamaah itu Jumat itu harus berjamaah, di antaranya si imam. Karena kalau imamnya ditetapkan dapat pahala berjamaah lantaran sabab, maka apakah Jumatnya sah? Nah, wal asah la tasihhu la tasih, ada sah Jumatnya betul. Nah, itu hanya pahala aja, ada bubujur menggawi ya kan, pahala aja, pahalanya aja nih. Wabihi qala qad Husain wa saqata syaikhan an waqti niyatil imamah, menyebutkan dan berdiamlah Imam Nawawi Rafi'i daripada artinya kada membahas daripada waktu niat berimam Jumat. Riwayatkan Al-Juwaini di Tamsyirah, tapi Imam Abdul Malik Al-Juwaini menyebutkan dalam kitab Tamsyirah annaha 'indal ihram, bahwa niat jamaah dalam salat Jumat ketika dalam takbiratul ihram. Waqala fil bayan fi bab sifatis salah wa tajuzu ba'da, boleh ihram. Nah, bilangkah boleh? Waqala huna, tapi berkata siapa nih? Sahibu qal fil bayan la tasihu indah, ada sah menurut beliau aili an laisa bi imamil an, karena sekarang tuh bukan dianggap imam. Nah, dalam Jumat lah huna ai fi salatil Jumat. Nah, kada boleh aja dia berjamaah itu setelah takbir ihram, tapi kasus sembahyang Jumat kada boleh. Li anna laisa bi imamin, karena kalau nya kada berniat di dalam takbir ihram nya kada dikatakan imam ngarannya. Berarti sembahyang itu kada ada imamnya. Nah, gitu. Falau akhta'a fi ta'yini tabi'ihi wa lam yadura, seandainya tersalah fi ta'yini dalam menentukan makmumnya alladzina wal imama bih, nang berniat berjamaah lawan sidin, aku nak berjamaah makmumnya si Ahmad, soalnya si Badrah imam makmumnya, lam yadura kada mudarat li annahu ghalatahu fi niyat, karena kesalahannya dari niat saja, la yazidu ala tarkiya, nang kada lebih atas meninggalkan niat itu jamaah. Imam itu kada berniat jamaah aja sah sudah jamaahnya ya kan, apalagi tak salah di dalam niatnya lawan si Udin, tapi amat makmumnya kada apa-apa. Wa huwa jaizun kama sabaq. Wa tasihhu qudwatul muaddi bil qadi wal muqtaritu bit tanafful wa fi dhuhri bil asri wa bil akus. Sah berjamaah mengikut al muaddi, orang nang sembahyang adaan lawan imamnya qadi adaan matai. Imamnya mengqadha, aku jangan mengqadha, kita berjamaah. Nah, boleh. Atau sebaliknya, imamnya adaan, seorang mengqadha tarawih. Imamnya tarawih di Langgar Garunggang Mama Ridho imamnya. Nah, tarawih. Jadi padli di belakang mengqadha, mengqadha subuh, boleh. Nah, boleh. Wa fi dhuhri, dan pada sembahyang zuhur bil asri, imamnya zuhur, seorang sembahyang azhar. Sembahyang azhar belum lagi aku mengkada nang semalam, boleh. Nah, wabil ukus itu jamak, kebalikan semuanya. Apa kebalikannya itu? Random, acak lagi. Imamnya adaan makmum qada, atau sebaliknya imamnya fardu qadaan pulang. Nah, seorang sunat adaan pulang. Nah, bisa itu lah. Random. Tahu random. Oke, tahu juga apa artinya? Random dia. Acak kah? Acak. Habis. Ai al-qadi bil muaddi wal mutanafil bil muftarid wa fil asli bil dhuhri wa la yaduru ikhtilafu niyatil imam wal ma'mum. Kada apa-apa berbeda niatnya imam dan makmum, berbeda belain kada apa-apa. Nah. Wa kadza adz-dzuhru bis-subhi wal maghrib, seperti ini juga khilafiyah, boleh sembahyang zuhur dengan subuh dan maghrib. Wa al-muqtadi fi dzalikal masbuq, seperti masbuq yatimu salatu ba'da salami imamihi, seperti salam imamnya kayak masbuq juga. Imamnya isya nih, seorang subuh kita baliklah. Imamnya subuh imamnya maghrib, seorang isya. Jadi begitu imam salam tahiyat akhir kita bagian ayo lo kayak masbuk juga. Imam salam naik sedangkan Allah Akbar. Nah, itulah. Atau imamnya tarawih nih.
Imamnya tarawih. Ya kan? Seorang mengada maghrib, begitu imam salam naik padangan salawat kin sabat daya. Ya lah, salawat kin sabat daya. Salawat seorang mengarja serakaat ulang menambahi. Yatimmu salatu ba'da salami imamih. Jadi kalau wala tadulu mutabatul imam fil qunut wal julusil akhir fil maghrib walahu fairqahu yastaghala bihi wallahu a'lam bissawab. Wala yadurru. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma rabbana fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqina wa faqih lana wa qurbatana fi dinina. Allahumma adina bihadaka wa ja'alna min as-sayr fi radhi wa ladwalin wa lasayq wa ladil khalaq wa wasaq wa hasbunallahu ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallah bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.